Well, tá punk móthíris an tatan seo, agus an cuasaí sport á phlé agan, tá mu ddíiristeach drapadóireacht agus os mo chóirmach tá an léoch drapadóireachta linn agus dúspóir iniscom céad na thuirlaí seo atá orm. Well, na thuirlaí seo an an harness, so an chun tú chumad deasáilta nó tú tuag drapa sús an mala. So cean léon an rópa seach chuig an Chris an seo, agus tá duine eile an bílé chun tú a haing sús, well, not tú a haing sús, but an slack an rópa a thógáil isteach. Bei sí seo ag lurg den éigen le ceú le hí ceapan. Ach dáíre níarna is a seo riomh Tá breanú na daithnaí éagsús na cronaí éags le mála an bhfuil gilíte sin rudcíns bhfuil siad níos éasca níos stocha. Defo áhéh na daithna tá rúta geis le na daithna agus tá siad chuna ceanna éasca and then as a tainte roih fan sin níos Jackar. So tá cean chuna dubh agus dearach an rút is éasca chun túsa chuir leis and then Rééis sin tá pí dúchlán beag is attention ra. Well bei cumartas idir héin agus colmán an neotms go feicáil cé an angáil sús go dtíon bar san nám is tapúla. Well, Marcus gur míle mágad as fellin in mar chunig sibhann sin drapadár den scód dinta agamsa, wat tá sibh ag go bailí gur ag mar seo dhéanana is féidir go ag síb idirlína isce ag isce stada í nó téar na delín agus fágíach an átas gur ditse. Sport ítach is féidir na rihíh freisin ar nóí dí gáú bheittíh mó, agus béh seansaí bheith chu ítach lumsa nach chuir mar asa. Rúmi sin chlárseoltarach. Ní bud a seo a clósta, seo drapadóracht. Mar teasa, Marcus Swan.